Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Saudaraku seiman dan seakidah, di dalam kitab Daqaiqul Akhbar menjelaskan bahwa malaikat nyang mula-mula tamong dalam kubu sebelum malaikat Mungkar dan Nakir, yaitu malaikat Ruman. Peue treuk tugas malaikat Ruman dalam kubu? Dikala nyan malaikat Ruman geuduek bak binéh ulée si hamba lam kubu nyoe. Geukheun bak si hamba nyoe, "Beudôh, duek." Jiduek lé si hamba nyoe. Geutanyong lom lé malaikat Ruman, "Gata padum na treb udeb di ateueh rhueng donya Allah? Maka bak uroe nyoe tuléh ubena keubaikan dan tuléh ubena keuburukan." Geujaweueb lé si hamba nyoe, "Wahai malaikat, kiban cara lôn tuléh, lôn hana polpen dan hana buku." Geuseuôt lé malaikat Ruman, "Telunjukmu jadikan sebagai polpen, kemudian kain kafanmu jadikan sebagai buku. Tuléh ubena keubaikan dan keuburukan." Jituléh lé si hamba nyoe keubaikan, jituléh keubaikan lé si hamba nyoe. Seuleusai jituléh keubaikan, keumudian lé hamba nyoe teudiam diri. Geukheun lé malaikat Ruman, "Wahai hamba Allah, pakon taiem, pakon han teutuléh keuburukan?" Geupaksa lé malaikat Ruman geuyue tuléh keuburukan bak si hamba nyoe, teutab han jitem tuléh. Keumudian geucambuk lé malaikat Ruman hingga troh tujoh lapéh bumoe. Geutarek keumbali lom, geutanyong lom lé malaikat Ruman, "Tuléh keuburukan." Seuhingga barô jituléh keuburukan. Dalam riwayat nyoe, buku nyang tatuléh lé geutanyoe nyan keubaikan dan keuburukan geugantung lé Allah Subhanahu wa Taala bak leuher geutanyoe, bak takue geutanyoe sampoe kiamat donya. Maka singoh dikala kiamat teujadi, geupeurintah geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wahai hamba Lôn, uroe nyoe peuteubiet ubena buku gata banmandum, baca keubaikan dan baca keuburukan." Maka lé hamba nyoe dibaca keubaikan. Di saat trok bak keuburukan, mandum hamba teuiem. Geutanyong lé Allah, "Wahai hamba Lôn, keubaikan kabéh gata baca, pakon bak keuburukan gata taiem?" Dijaweueb lé si hamba nyoe, "Wahai Allah, ya Allah, lôn meurasa malée, ya Allah, lôn baca keuburukan lôn." Keumudian geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Uroe nyoe gata malée ngon Lôn, han tateucit baca keuburukan kareuna malée ngon Lôn. Pakiban kheueh masa udeb lam donya gata, pakon han malée keutika tapeubuet maksiet keupada Allah Subhanahu wa Taala?" Oleh karena demikian, saudaraku seiman dan seakidah, mari lé geutanyoe tapeusiapkan droe teuh untuk tahadapi keumatian. Janganlah keusibukan dunia menghalang-halangi geutanyoe untuk meunuju keusibukan akhirat. Padahai di dalam kitab Daqaiqul Akhbar pun menjelaskan, dalam satu riwayat, bumoe nyoe tieb uroe diseuru geutanyoe, diajak geutanyoe, dimeuhôi geutanyoe deungon beberapa seuruan. Di antaranya, peue treuk jikheun lé bumoe, "Wahai aneuëk Adam, silahkan maksiet keupada Allah, silahkan maksiet di ateueh rhueng Lôn, tapi tapreh gata singoh akan geuazeueb dalam pruet Lôn dalam kubu." Nyoe kheueh salah saboh seuruan bumoe keupada geutanyoe. Oleh karena demikian, mari tajadikan keuhidupan nyoe saboh jalan meunuju syeuruga Allah. Jangan jadilah donya, donya nyang tanyoe pijak uroe nyoe meunjadi peunyeubab geutanyoe tamong dalam neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Saudaraku seiman dan seakidah, nyoe kheueh reunungan geutanyoe pada uroe nyang beurbahagia nyoe. Seumoga beurmanfaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.